I me loca sò à parti à i monta. Semu in u paisolu di San Benedettu, chì hè annantu à a cumuna d'Alata. Ci vole à sapè chì San Benedettu, stu paisolu quì, hè più anzianu chè u paesi d'Alata. D'appressu à a storia, u nome di u paese ricuddaria in l'annu 529, induve u munasteru di frati benedittani, criati da San Benedettu di Nursia, anu campatu nant'à stu locu di a tarra di e so ricchezze. À u 14esimu seculu, i signori di a Cinarca, divintati putenti, cunquistavanu u rughjoni maistrali d'Aiacciu è u rigalavanu à a ghjesgia, dunque custruzzioni di ghjesge dapartuttu. In u 1317 u Papa Honorius III lascia a Corsica à a Republica di Genuva, ma tene sempri qualchì lochi ecclesiastichi sottu à u so dirittu, cum'è a ghjesgia di San Benedettu, San Fedeli è San Bastianu. Ma preferiscu le mio campagne è l'aria pura di le muntagne, nanzu lu chjostru cù lu stazzale chì s'hè impiegatu à la... Simu à u scontru di Martinu Luciani, chì ci hà da prisintà i nomi persi di u paesi di San Benedettu. Saluta, Martinu. Bonghjornu à tutti. È semu in a Pasticciaredda. Quì avemu u paese di u San Benedettu. Quì avete u paisone di u Benedettu, cù a ghjesgia è u campanile, è à dritta ci hè una lamaghjunetta chì hè a Vignaccia. Perchè si chjama Vignaccia? Perchè in i tempi c'era una vigna quà. U Monte à Portu Perucciu, dopu à dritta ci hè u Monte di a Taneta. Perchè si chjama Taneta? Perchè ci sò i grotti è i tane, i vichjotti falavanu è ùn pudianu più sorte. Dopu, cumu si chjama sta vadde quì? A vadde si chjama Serpentina. Dopu ci hè u Cantone Supranu, u Cantone Suttanu. Dopu, stu chjosu, cumu si chjama? U chjosu, ci hè a Leccia à Zamponi. Bon, a Leccia à Zamponi, perchè st'arburu hè maiò è i so radichi, i so radichi sò maiò. È ci mettianu l'animali, i cavaddi, quellu chì arriva. A cuddata di u Fasgiulaghju, chì codda in Pantanellu. A cuddata di u Gridu, pà andà versu u Pichju. A cuddata di u Gridu? Quì hè a Bocca d'Arena. Avà, quì avemu a vadde di a Bocca d'Arena, Pantanu, Pantaneddu, a Punta u Ciuffeddu, induve hè u Peronu, è a Sarra, a Bocca à San Dimitriu, da rete di Petraghja quà. Va bè. U locu si chjama Pantanu, sottu? Pantaneddu. Perchè ci sò assai pozzi. Voilà. C'era assai pozzi in i tempi. È dopu si cuntinueghja a Sarra, è si ghjunghje à u Petraghju quassù. È quì darettu? Quì hè a torra. Ci hè una torra, una vechja torra. Una vechja torra, quì darettu à sse lecce chì ci hè quassù. D'accordu. Monti è a torra. Ùn sai micca perchè si chjama a torra? In tempu di guerra facianu i fossi pà piattassi. Pà piattassi è pà tirà i nimichi. Ma ci hè una ghjarga chì fala quì. A ghjarga, a ghjarga à Pantanu. È sinu induva fala sta ghjarga? Fala à lampassi in Lava. In Lava, d'accordu. Bon. A Castagnola è fala. Pà cuddà in Pantaneddu, pà cuddà in Pantaneddu si codda da u Fasgiulaghju. Sì. Si chjama u Fasgiulaghju perchè, d'apressu à mè, à l'epica c'era assai... Puniamu assai fasgiolu. È per quissa chì si chjama u Fasgiulaghju. Tenete punta à a Bocca à l'Appargu, è in a cuddetta à l'Appargu ci hè una casa, una casetta in petra. Induve ci sò assai petri, quallà? Bè, bè, ind'a punta. Micca ind'a punta suprana, punta suttana. Va bè. È dopu si vene ind'a Serra Rasa. Quì u pisciarò, quanzu, à destra hè u Cudizzolu. È à dritta hè u Cuticciu, quì, l'arrivettu. U Cuticciu? Quì u Cuticciu. È in sù. È u pisciarò hè tuttu u ghjargalu chì fala quì. Chì codda ind'u monte, quì. Va bè. U canale Bughju, chì codda à partì è ghjunghje in Serpentinu. Semu ind'a Strettuccia. È quand'è, dopu ghjè quì, hè l'Igliasteddu. A piccula punta. È à dritta da l'Igliasteddu, induve ci sò quiddi lecci, è là hè u Peracciu. Induve facianu, induve trebbiavanu pà fà u granu è l'orzu. Quì ci hè Rundani, è più sottu, cantu u ghjargalu hè Pauliddone. U ghjargalu hè Pauliddone. Sopra Palacurachja. Palacurachja. Pigliemu a Bucchetta. Ind'a Bucchetta. Seguitemu u caminu, ghjunghjimu ind'a Borra. Ind'a Borra. È accantu à a Borra ci hè una funtanedda d'acqua acitosa. A funtana di l'acqua acitosa. È ghjù Cardigliò. È dopu ghjunghjimu ind'a Pasticciaredda. U campusantu hè smizzatu antra a Strippiccia è Rundani. È chì ci hè da sottu? Ci hè a casetta di u Pughjolu. È à manca di a casetta si chjama u Citraghju. U Citraghju. Parchì si chjama u Citraghju? C'era assai citroni à tempu. Ci ni ferma sempri ghjenti chì cunnosci i nomi di i lochi di San Benedettu. Ùn ci ne sarà più tanti. Iè. I me loca sò à parti à i monta. I me passa sò appesi à u violu chì sempri và.